umonso tundi mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe pamene president wa dziko lino la Malawi Dr. Achakwera ali ku parliament kuchita attend state of the nation address yokuzana ndi mmene zikhale zikuyendera chaka chino. Mukhale pompo kuti tikupasireni china chilichonse chimene chikhale chikuchitika kumeneko. Kwa padakali pano mumve kuti pakwagwanji akukamba zanji za nkhani yomweyi kenako azikupasirani mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe. Akhale ndi mwayi kuti akhale aini yake a company imene mkuzera pane imene ikabwera pa Malawi Stock Exchange. So pindu lake limakhala limenelo. Zomwe kwambiri bwana. Zikomo. Ayi pano pakubweranso ndithu blessing amene mwina atifikise kumapeto kwa gawo limeneli limene tikukonzekera kuti kubwere ndithu state of the nation address. Blessings mwina atakhudza mbali chifukwa ndithu amalawi ochuluka ali ndi chidwi kuti kodi timve kuti mtsogoleri wa dziko lino akhudza pati ndena onse ku Blantyre awunika amva maganizo ana amalawi akhala akutiuza kuti timuona ngati mwina mtsogoleri wa dziko atakhudza wapa. Tiyeni tipitekemo mzinda wa Blantyre kuchoka kumeneko tibwererenso muno mu mzinda wa Lilongwe. Zikomo kwambiri Blessings Mpinganjira komanso Kathe Maulidi Taonga Sabola Kingsley Jali amene ndi anzathu amene ali mu mzinda wa Lilongwe ku nyumba ya malamulo kumene president wa dziko lino akhale akulankhula ichatimati state of the nation address sona ya chinamba 5 mu chaka chimenechi cha 2025. nde mukutimvera pa Times Radio komanso mukutionera pa Times television TTV. ine ndi ndevu zamwayi Wonder Msisia komanso ndi Vayana Chunga komanso Jona Pankuku. Anzathu amene ukuyikapo chiyembekezo chawo pa zimene akuyembekezera kuti mwina president wa dziko lino apange deliver mu state of the nation address ya chinamba 5 mu ulamuliro wawo kuchoka ku 2020 kuzafika chaka chimenechi. Ndeno timati tingokumbusana ma state of the nation address wapote amakhala ndi ma titles. Yoyambirira imene adayankhula president Achakwera idali yokuti restoring the warm heart of Africa, inali yokuti kumupangaso Malawi yokuti abwerere mchimake. And that was atangulowa kumene nokuti alo ya DPP yachoka inasokoneza warm heart of Africa. Ndatabwera Achakwera mafuna ambwezerese Malawi mchimake. Nde tizifusana mafuso kuti kodi zinakathera kuti zimene zozo. Yachiwiri inali fixing the systems to deliver long-term priorities and diffuse short-term pressures. Zizungu zikulu za mphamvu zimene timakhala kuti tikukonzaso ma systems amene asokonekera osati mukanyengo kochepa yakuyang'ana patali komanso ndithu kusiya chitudwe omangopanga tizinthu tongofuna lero mawa tipange ma pressure amene ajawa timathesa zimene zijayi. Sona number 2 imene. Sona yachitatu inali delivering economic transformation and governance reform through sacrificial action and service excellence. Kuti iya ndithu tikufunano tisinthe chuma cha dziko chisinthe chuma chimene chichi komanso meti mayendesera ndithu nthambi zosiyana za dziko popanga ndithu sacrificial ndokuti tinganena chichewa chabwino ndokuti zina zimene maona ngati mutha umapanga kuzisiya kaya kuti tipulumutse zina. Exactly. Sumapanga sacrifice zinthu zophweka yayi zinthu zo musona ya nambala 3 imene ya 2023. Now ya 2024 ya chaka chatha inali taking stock and advantage of our progress in achieving. Kukabwera chifine nacho chifine chikhale resilient ndithu chizima. Achunga msanga when you go through such beautiful topics, powerful topics, ma themes awawo kuti I think you don't even have to read. Kungoimva mene kunene ataitu yake kumazwa kuti self explanatory. Yes. Mukuona bwanji ndi pamene tili padali pano. Chiwamba ndiyamikire iwo amene amaganiza mitu imeneyi chifukwa monga kunenera Wanda
ndi mitu yonena kuti ikuzifotokoza yokha, mitu ya mphamvu komanso yoonesa chidwi cha usogoleri wa boma kuti akonze ziko komanso akonze zinthu. However, ndimati ndikakhala ndikumaganizira za mipingo masiku ano imakhala ndi mitu yosiyanasiyana ma themes kuti kulowa chaka cha 2025 chaka cha kuboleza, chaka chohagana ndangero, chaka cholimbana ndi ziwanda kumakhala ma theme osiyanasiyana. Nde nkumaona kuti nthawi zina mwina zangokhala ngati kuti tsopano chizolowezi chabe chomangokhala ndi mitu ngati imene iyi. But on the ground, can you really say kuti mchaka chimene tinapanga restore dziko la Malawi kukhala Malawi home heart of Africa, can you really say that's what happened? Mukaona chaka chatha muthaumane nadi kuna tinali chaka chimene chinapanga take stock kapena kuti nakhala pansi ndikuunikira kuti kodi takonza pati talephera pati, ndikufunanso kukonza ma economic recovery and resilience kuti 2024 chaka chimene taona mitengo zinthu zikubalalika na 2024. So kumaona theme imene mayendesa chaka nkumaona ngati kuti zikusempana. So anyway, I hope and I only hope kuti mwina sona ikubwera apa mwina sakambe zambiri kwa for me ndikuwuzani kuti masona akumbuyoko amakamba zinthu zabwino koma kukamba ndi kuchita ndi zinthu ziwiri zosiyana. Abankuku kuti mavuto athu ndi awa timadziwa, and I don't think tingakangane kuti kodi mavuto athu ndi ati. Pamene timakangana ndipo kuti kodi tingathese bwanji, it's the how part. I think we all agree here are our problems. How do we fix them? I think pamene timasiyana anzathu andale amakhulupirira kuti akukonza zinthu. Ife amene mbali yakuno kumada kuti kodi aphonya pati yo kumada bwaso kuti tusimukuona tukonza zinthu. Kumva izizi ndi zimene tikufuna ngati dziko ndithu unkonza Malawiyu. Kena katika unkonza Malawiyu tiziyang'ana patali samangofuna kudya lero. Tiyang'ana kuti tikhale dziko losasowa zinthu likhale bwanji timakamba za ma long term priorities. Kena katina zakamba economic transformation. Anthu ali mapirimu ambiri amene akupemphera amene mumu ndi ndalama bwana. Inde banja likuvuta koma uona tigwero ndi ndalama. Kungoti ndalama zikuyenda zinthu zambiri ziyamba kuyenda bwino. Tukamba apa za ujena bwana, taking stock. Nkumaona kuti kodi achieving economic recovery and resilience zamphamvu ndi zomwe zikuchitika apa nkuku. Inuyo pali masiku ena kama koze nulo assist dama na TV yanwe. Yes. Yangai ndumona ngati kuti pakamwa munthu akamalankhula ndi mawu mismatch sizugwiriza timati mismatch ndema mmalankhula chipongwe china mmanena kuti kodi mukuonera platform yanji. Yes. Kapena taipanga restart. Yes. Ama ndipasa masolutions ambiri. The platform I'm watching on kapena akulu kali zisizugwiriza tayasaniso reboot. Yes. Mmene wanenera wayana kuti adindo athu amakhala magazonera kuti zitatere the beautiful addresses that we have been having. Komano kuti zimene kama imanena zimene boma limalingalira ndi zimene zimachitika pa ground zimakhala kuti zikupita mosiyana. And how many beautiful speeches and addresses we can have, plans we can have, if we do not have corresponding actions mbali nayo abana tidzingombera nabo komanda anaswa speech komande boma lipa. If we don't act pa ground kuti pange implement the 2023 one imene amakamba za kupanga ma sacrifice kuti tidzipereke ngati nsembe ngati zina zake timazipanga zonena kuti zimasokoneza chuma tizisiye zimenezo kuti tisave ndalama. Utacheka 2023 kuzafika to date magazi ali mboma akuonetsadi kuti apanga sacrifice zinthu zina upezeka kunena kuti achitaso kuonjezeranso kutafuna zinthu. So ndikugwirizana ndi wayana kunena kuti akuluakulu tito makhala ndi ma themes okongola leronso unetokaso ndinaso yokongola kwambiri yokuti mina icho apena beyond 2025 elections pena pake makhala mina beyond that. Kuti mulingalira kunena kuti beyond media. Beyond media time. So in my introductory remark nanena kuti sona ya lero
ikhala kuti amalawi amvera masona Achakwera and awona kuti kodi background pakwenda manthu wanji. So delivering a beautiful sona today will not be anything exciting, will not be anything that wow, akhanima wow ambirimbiri. Chimene amalawi akuyembekezera kwambiri nchonena kuti mmene economic environment ilimu ndi chani chimene atanene kuti kuyambira lero osakhala ndidza abana mandidza aja amapanga anthu kumayi waladanena izi. Chabwino mongokumbusana mukuonera Times Television, mukumvera Times Radio. President Achakwera afika kale ndithu ku nyumba ya malamulo ku Lilongwe posakhalisa apa akhala akulowa ndithu mkatimu kuti alankhule ku mtundu wa Malawi chamati State of the Nation Address, kuti dziko lathu lili pati padakali panopa nanga kuchoka pano kuyenda kupita chitsogolo tiyenda bwanji ndi kumakhala nkhani zosiyanasiyana, nkhani ya zachuma, nkhani ya zakudya, nkhani ya za umoyo, komanso maphunziro ndi zina zambiri, kuti ma service akhala bwanji pamene ndi sona yomaliza mu temu imeneyi kupita kuchisankho chimene chiponyedwe mu September 2025. Pano ndili ndi anzanga Bayana Chunga komanso a Jonathan Kuku, tikuti kodi tikuyembekezera zotani nanga kumbuyo kutaona zotani. Funso ndilo kuti kodi ali ndi mwayi wokuti kudali timu inake tinkanena kuti nkumazulo timu imeneyo. Komanso ndinakumbukira zimene amakamba apa Nkuku zoti chithuzi chikuoneka zina kama ikuyankhula zina mafilimu ochaya na mbuyomu ankata nthauzira kuchoka I think muchiyankhulo china kupitisa maziyankhulo zina zimasiyana apezeka kuti mwina kamwe yankhulo zambirimbiri koma kuzangomva kuti I'm sorry Telemundo tikuonanso ama Telemundo I think amapanga so translate do we have a mismatch kuti timafuna titapanga zinthu koma I don't know kuti ine sinimaona ngati kuti kuthekera tilibe kuthekera tilinako koma mwina pamavuta ndipati kuti tikuziwa kuti tikufuna tipange fix economy, and for us to fix economy abwana muno muli anthu ophunzira kwambiri. We have professors, we have PhD holders amene amaziwa kuyendesa chuma. Pamavuta ndipati mukamanena zimene zozo kodi Achakwera alibe ndi mwayi wokuti nkumazulo Achakwera nkumazulo akhoza kuitembenuza game apa pali senkudati so munkachida kuti wawa izizi mukanakhala munamba panga day 1 bwezi pano tili patali ochunga. Pankhani yonena kuti kodi tikatengera nyengo imene yasalai tisanavote mu September chaka chino kodi boma lili ndi mwayi ndifuna ndikutengereni amalawi nonse ndanzanga amene mukhala pano tipite ku America. Tafika sopano pa Washington DC paja ndifuna kuti tione zimene akuchita ku White House. Anthu aja Lazarus Chakwera wafika kale ku nyumba ya malamulo ndithu timamva mizinga kunjaku yompatsa ulemu kuti mtsogoleri wa dziko wafika pano kuno akuyenera kuyankhula mu nyumba ya malamulo State of the Nation Address mawu amene amapereka mwina kamodzi pachaka kufotokozera dziko mmene zinthu kugodera kumene America akugwederako mukukuonako ndi chifukwa cha munthu amene anamusankha kuti akhale mtsogoleri wa dziko limeneli komanso chifukwa cha anthu amene wawasankha. If you can see pali zinthu zambiri zimene anthu akwanena akwanyoza koma kumachita kuona kuti zinthu zichazokhanga tizo kumabwera ndi kumangogwaza okha because they don't care. Chimene afuna iwo kuchita nchonena kuti masomphenya ndi malonjezo amene adapereka kwa mtundu wa anthu a America atheke basi, and no one including the judiciary will not stop them. Ndimaziuza kunena kuti ngati zimene zizi akuchita Trump within this period ya 1 month ife mutasala ndi miyezi kandi 6 uko, are you sure kuti Achakwera tangunena kuti kwambira panopo I don't care kodi osali ndi executive orders athoma panga mapangira china. Yes, and mphamvu inde apo kugamba zoti inkasalo wanzapanga use executive order to reverse some of the issues. Yes, and mphamvu where have they been executive orders osakhala tu izi tumangona kuti akupanga congratulate ujeni kumata presidential decisions zimenezo asali zimenezo executive orders oni Thomas asa akakhala osati zimene tumangona maposta na kaona kaji bwana osati zimenezo tukamba executive orders tukamba za serious yes. So chunga tinakugwirani pali zinthu zimene ndigwirizana nawo akhala anthu akunena zomenera kuti iyayi mwina president tikonza kuti zatipange ma sacrifice panopo zomanena kuti tizachita zakuti nthawi yatha. I think chimene chingathe kuwakopa Malawi ndi action
kuonesa kunena kuti ifeyo kuyambira ndikamatuluka mnomo mwina zakuti zikutha zakuti panga motere zakuti panga motere and akamapanga choncho adziwe zonena kuti ali panthu ena amene ngakhale mchipanicho sangagwirizane nazo koma iwo apanga zinthu zonena kuti at least ayese kuteteza mbiri yawo komanso chuma cha dziko lino makamaka chuma ku ndime imene yasalayi. So tiona otherwise kuyankhula anthu amadziwa kale kuti Achakwera amatha kuyankhula chizungu chabwino achichewa chawo impeccable amayankhula bwino kwambiri komanso ayenda anyamata onena kuti akati athakule speech kulemba achina shoti kampondeni ndivena amalemba bwino kwambiri koma at the end of the day anthu zimene zanatopa nazo zimene amfuna kuona Malawi nzonena kuti kodi mafuta amene tili nawowa tikuwaona tokha kapena sa president mukuwaona ngati mukuwaona kodi mungovomereza kuti mafuta aliko kapena mupanga chani mupanga chani ndiye kufunso limene tikufunsa amene adabwera nimwambe onena kuti kugona pakati nkuyambirira kapena kutchula khubwe ndi mawa adaganiza bwino chabwino chitsanzo chimene akupereka cha Trump usia how tricky it's going to be between a Trump ndi Achakwera. A Trump akubera kumayambiriro kwa timu yawo atangosankhidwa kumene ngolowa mu office pajawa jama werenga the first 100 days. Yes, you understand. Yes, mene adabwera Achakwera kumayambiriro kuja kumene kumabwera mawu a clearing the rubble kumene kumabwera mawu okuti tikutengerani ku Kenani kumene kuja ndi kumene nakubwereno the seriousness imene tikuyikamba pano payi 6 months to the elections Malawi na aliyense kapena majority of Malawians would know why are you doing that today. That's how tricky it is. 4 years you're saying why you see mapanga izizi why you see maribwe sina chakuti anthu amangana nokuti chifukwa chisako chatani chandikira timaopa kupanga ma decisions owawa chifukwa chokuti anthu satikonda. Yeah, mwina would want to be too good. mwina komanso nthawi zina ineyo ndimakayikira kunati kuti anthu fe ngatasogoleri kodi timakhala kuti tikuinvesta government machinery icha chinthu chicha chifukwa mutati muone mmene pepani kuti tizigwisa ntchito zitsanzo za ku America lero koma mutati muone anthu aja akuoneka kuti people they were prepared akuoneka kuti amadziwa kuti apa ichitiza chisema motere ichitiza tani so timakhala ngati kuti tikulowa mmene muja kapena mwina meti mapangira zinthu zathu mwene waja part of it adaponya chisankho November. Yes, president akuyamba Trump akakhala ku Camp David uko kumakalingalira nkambi kuzalo wa January. Exactly. Adali ife timayiro khanga kuti kungoponya lero akangolumbira bwana achoke wina uja ndekuti akusamuka kusanjika kusamuka kujeni kuja pasana so manoti wina sokakhalako ndemuzaone first 1 month zimene zimachitika ku Malawi. First 1 month ndekuti mpingo uliwonse umene mukudziwa umapita ukaona president ndikapempherera kukapanga congratulate ndiye kumabwera anthu achibale ndiye kumabwera anthu ndiye first 1 month chimene mukuchita chomangoti aya tikuthokoza munativotera gentlemen and ladies a business let's get ndiye kumakhala anthu okagula boma kasita madiru so you are dealing with wayana now I'm in charge exactly ndekuti pamene before you realize it first 2-3 months cabinet kulowa second month into office sinatuluke anzathu kungomva imatulukira anthu kuwapa debate kuti akuti director wa bongo lakuti akakhala wakuti ndikumitenga ku parliament kuja kumfusa mafuso ndikupanga aliyese kumaona anthu kuti yankhula but eventually akamayamba siku loyamba boma imaoneka kuti apa yayambadi. Anyway, mwina those are things that we could learn koma on the ground panopo poti dakali ku Malawi khani ndionera kuti moyo ukuwawa no amount of speech will heal the pain of Malawians except action. akulu Achakwera wamva mmene amalankhulira ali ku opposition. Yes, when he was leader of the opposition in parliament amalankhula zinthu zamphamvu and analisana khale president wangosi ayi amafuna ndithu kuti akhale ya president zosiyana ndi mmene amene amakhale amene anthu ena yes sadakonzekera kuti ndapakaochene komanso mwina ena aja amakhala ngati mwina akulowa even kuyambirira kwa bingu adakhala ngati alowa ndi a UDF nkukachitana chipongwe chanjani umayembekeza kukhala zoyendayenda things will be moving but him I think anali nthawi yokwanira atalephera first attempt ndikumaziwa kuti ndizakhalaso ndizayemaso kachiwiri kaja ndikuwamva amene amayankhula amene amayitengesera DPP nkumati kulankhula suku pamene pamandidabwisa ndipoti kapena what is it in those houses kuti munthu ukalowa
umazakhala ngati kuti zimene umayankhula zijasu yo ine ndithandizeni anthu amuno anakamba mawu arabo ine mawu amene ajawo nimaona ngati kuti anthu Malawi uno we underestimate the power of rabble in government. Inu olo kutabwera boma lotani ndikunena kuti kunoko tifuna tipangeza kuti koma alipo anthu amene chimashini chija amachiyendesa amene ngati simungawachose mukhala pomwepo ngati sawasintha kaganizidweka simungachose chifukwa chani wayana look what Trump wakuchosa Joe Biden kuti wase suzila ndiaso na winter he's even calling crooked Biden. Yes, you're fired. You're fired. He's talking about his diseases. Ndale zomafuna kuti kondedwe za maulemu ndale za kuchalichi ndale zofuna kunena kuti aliyese azinena kuti apule ndizimene zimatipwetekesa kuno andikamanena choncho sindikungonena Achakwera ayi at every level kuona mpingo uchankumanena kuti apati mpofunga ukonza koma chifukwa chonena kuti akuti anakwatira akuti amaziwana nda akuti muzaona kuti dziko lino timavutika kuti tipange ziganizo zoyenera on the ground chifukwa cha nkhani imene we need to clean antikamati cleaning sumayang'ana nkhope ayi. Yes, Pena, my friend, I love how we speak. We might be looking at Achakwera as an individual, yes. Komano kulima systems, kuli team imena maisanga kula this agenda, this vision. Vudo ndi anthu akasangakhala imende kai ndithandizireni. Now, my friend bwere mene munena kunena kuti abana pakakhala kuti pa company ngati pano for instance. Chitime ziji tufuna tipange agenda yakuti ndiye tufuna thamukitse yakuti tufuna tikonse apa titene choka. If the management ya panopa if they are thinking big enough to figure out pakhale team ila yona kuti yitu kuyikaenda akadziotchawa tikwanitse chocho. Munipesesa ineyo ndikubwerezanso kunena kuti ngati kunali pair imene Amalawi adanena kuti yes now finally awawa Achakwera ndachilima combination iyi itipiritsadi kukenani koma ndimanena mobwereza ndi maganize nayo choncho kunena kuti mwina kuichotsa kwachotsa mthalika ndi DPP kudali anger, yes, sometimes positive anger is important kunena kuti mwina tisinthe zinthu koma agenda yeni ya dziko I still maintain kunena kuti mwina kunalibe. Are you sure? Ine ndimaona kapena we didn't have people that deliver. Now look at this now. Mumakamba za Trump bombo kunena kuti ali kunja atangofika you understand? Ine ndimanena kuti pamene Achakwera damba kupanga mention the rabble already amene adzozina kuti vana newiso kunena kuti rabble ni ndani munyasi zina ndani umachita uziwa kuti uyo ndi rabble tikangobwera you're fired. Sometimes why it's a problem. Yes. It's when you appoint people who are rebels themselves. When people surrounding you are even rebels themselves. So kuti uhaone rabo yakutali yapa imakhala ili mwe pakati zimene zonso. So ine ndimaona ngati kuti nkutheka kuti ziganizo zina zopweteka we have been so reluctant to effect them. But I mapira konku chimene kuti izi ni nyasi izi tikotseretu. Izi ni nyasi tikotseretu. Muchituzi moti kuona kuti President Lazarus Chakwera ndi anthu amene aperekeza kulowa mnyumba ya malamulo mmene akhale akupereka State of the Nation address ndi kuti nthawi ina iliyonse tikhala tikuolokera ku Lilongweko kuti timve kuti kodi State of the Nation address ya number 5 ili ndi zotani Amalawi ayembekezere zotani komanso anthu akhala ndi chidwi kuti kodi delivery iyenda bwanji tikuyembekezera kuti kumene kukhalelede tidakayankhula ndithu msanga two things akuluakulu kodi vuto ndi anthu amene amasankhidwa acha kuti they do not understand the vision of their leader kuti Achakwera anachita articulate ma issues awo kuti ineyo ndikufuna ndipange zakuti ndenda sankha anthu awo mundithandize kuti anthu osatha number 2 kapena Achakwera it takes too long to fire people that are not delivering kuti anthu anafika napo kuti olota pala cha mtundu wanje Achakwera can never fire you. It's a shared blame. One, msogoleri wa dziko wayenera kusankha anthu oti athandize masomphenya ake ndipo ngati anthu osakumthandiza wayenera kuachosa number 1. Number 2, inu amene mwasankhidwa mwayenera kuti mutumikire zinthu ziwiri. Choyamba mutumikire dziko
komanso mtumikire mtsogoleri amene wakusankhani ndipo Are they ngati doing it wayana to satisfactory no, it's not Malawians? satisfactory. Ziko sinakakhala chimozimozi. Anthu watafusankhaji. ndekuti anthu amene Achakwera asankha sakuwathandiza Achakwera. Can we conclude kuti these are people that are letting down It's a fact, Wanda. Achosa anthu angati. Poyamba tonamba ndi anthu a whole team anawachosa. Chifukwa chake samawathandiza. Kenaka anabwerapo ena. Kenaka ndio mangosiya sopana kuti nandizingochosa. Otherwise, he has actually removed a number of the few people, top people, amanamba nawo, anachosa, awa ndiena. Even kumaina atabwera, anthu akwada ndaulanso. Then kumanena kuti vuto ni masankhidwe, kapena osankhawa. Kapena mwina aliponso anthu ena within the system, amene system aona, amene akupangisanso mafuta akhale amene. Kapena ziko amala njokanika. Is that what we're saying? Pankuku, can you look at the cabinet yapanoyi? This is a cabinet that is going to deliver. This is the cabinet that you can take to campaign. This is the strongest cabinet that we if in our programs, including this one, takatumanena kuti alipo anthu ena mukabineti mucha, how they found themselves there in a I don't even understand. even So ndimaona kuti the transformation agenda, the match talk transformation agenda, maybe nanga dziko. On one hand, a very good one. Ndikudzanga kuti amene ndindani. Ndikuzaona nduyuyu. We are still waiting. There's no hope. We are still waiting. Umafusa fusulira kuti kodi Achakwera ali ndi nthawi ndipo malawo. Yes, it's a very critical question. Bwanji tiwolokere ku Lilongwe kumene President Lazarus Chakwera akhala kuyankhula ku mtundu wa Malawi in the State of the Nation address. We now crossing over to Lilongwe kuti timve kuti kulizotani. Being a new session of Parliament has been appointed to commence in the Parliament Chamber, Lilongwe, at 10 a.m. on Friday, 14th February 2025. Given under my hand and the public seal of the Republic of Malawi in Lilongwe, this 8th day of January, God bless our nation. Signed, Achakwera. Zimene ndithu zimakhalira amenemu ma clerk kapena titi akuluakulu oyendetsa zokambirana zimenezi amafoto monga atanenera muja kuti ku State of National Address kumeneku kwafika President a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amene atayankhule ku mtundu wa Malawi. Mukhale pompo pamene tikhale tikuonesani zambiri.